Ongdung Karbi Anglong arat atum abangke nangliphan MLA kilik along arjapdun nangji pu lason aning kehang atum dopik nangliphan kekroi atum, lasi nangli MLA kilik kethurdunji aphan lapu kachesik ning kehang do-iklo ma? On neli abangke aphrang mate si pulo MLA kilik along chepatedunji aphan abangke neli jongjung abangke lake ning kehang ke dolo. Lake pini penap lang kalilo. Laso aphrang ta ningjelo. Neli hadak kilik chepatedun pen chepahaidun pen Karbi Anglong arat apharman Assembly arlo sitame sorkar aphan ke lam ethe thini ke neli ahin matang dojun thegi mene pusi neli laso kamatha dolo lapen neli lake kachesik ning kehang ke dolo lahelo. Nangli thurdunji pulo tangte koloso LA pensi thurdun-ikji? Labang non amat ke lam chihuri sai ason mandelo, controversial a-topic mandelo, lasi neli laso alam ke abang amsose patheng tungtelo, lasi neli dak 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 pu abang ta jong tungtelo, seta neli rat apharman karjapdunji aphan ning hanglo, lahelo dunji. Nanglitum asong atum aphrang ke pulo he, dak Congress atum ta ningkan 15 latum aphan chomatlo, latumsi Hemprek aputhak ta nangchongthu asong no pu, lasi non abangke ako alliance di nanglitum, lasi laso ka-alliance along nangli ta chedondun pame ma? Neli laso aputhak ta, alliance aputhak ta neli lamthe chibipelo athe. Alam non ma chehang jolo chihuri sai alam mandelo, lasi laso aputhak ta neli ahin pen lamthe non mat paklangklelo. Mosi ni muchot apor, ingsam muchot apor ansi neli lam chipipo. Lahelo. Alliance detlo tangte, athema ticket ke non J I Kathar sir pu abangke kethom a-LA amen pangdak ponlo. Alang aning kehang mate ka-demand dun abangke sitame kachethak dokokpo alliance pulo tangte, lasi ake-ong nai pusitame hini baksi longchotpo. Lasi lapu pulo tangte nanglitum along pen, ne non amat social media along ketheklong ateng pu tangte Bikram Hanse pen J I Kathar sir si thurlongchotpo alliance dokoklo pulo tangte. Lasi lapuson apor pulo tangte Karbi Anglong arat apharman nangliphan nangkechelang kangtung la MLA pu. La nangli independent pen sitame nangli thurdun-ikji aphan pini lason ta ning kehang do ma? Laso aputhak sitame neli ason kaprek kopisi kematha ma, kopisi klemji ma non amat ke neli ahin pen thangta pangdang tungtelang, ningje tungtelang, sitame neli ning kehang abang lalo, ingsamjin te, lapen non kedobom asorkar atum, di non kedobom asorkar atum aphan abang jasemet pet abangke rat abangke lake khinde nangpo. Kakhinde nangji athe ta non het atum charju-etlo. Rat akemang, rat akar-i aputhak keklemji ning hanghedet lapen rat aphan aphong aphong kachechak, dak chetong chom chetong chom kachingki chekroidet. Alu chetokjir chetokjir aphan ta alangtum klemkledet, lasi laso chethan aling sita non kacharibom asorkar, non kangnibom angjakong along kedo atum aphan ke rat ke lake kroinolo, non pen ta lake chesikbom choklo. Mo komat aphansi piji ma pipe ma abangke mo aso apor ta nanglethupo, labangke masi thurji ma thurthe ma laso apor ta nanglepo. Sita non pen kachesik nangji abangke non jakong along kedobom atum, laso a-BJP, laso asorkar aphan ke lake rat ke lake kroinolo.